just for fun aja. Ya just for fun, ini bukan tutor. Bikinnya kayak gini. Hey guys, welcome back to us and Putri TV. So hari ini kita bakal bikin slide. Ya, kita tahu kan sih namanya pokoknya slide, pokoknya slide. Oke, gak ada jenis-jenisnya. Oke, dan pertama Alat bahan-bahannya ada pop final atau apa? clear glue, terus ada clean and clear, Ada roto terus ada air dan galon, dan juga pewarna metal. Oke, ini dan kayaknya alatnya ada wadah dan pengaruh. sama ya. So mari kita mulai. Kita pongin dulu aku Sama. So guys, ini kayaknya kita mau bikin metallic slime ya guys, karena kita juga ada ya ada pewarna metallic. sama kalian mau berapa banyak? Kotak guys. Ini sedikit aja ya guys. Tergantung dari ya. Aduk-aduk sebentar guys. Sedikit aja, jangan banyak-banyak. Kalau udah gitu gini, kita masukin airnya. Ya, Air dulu. Ini airnya bukan slime. painter bukan itu air. Kita kemarin udah coba bikin Metallic slime. jadi ya. Airnya banyakin aja. Final ya. Ini bukan tutor ya, ini cuma Ya just for fun, ini bukan tutor. Bikinnya kayak gini biar dilihat mukanya. setelah ini kita masukin, dia belum masukin air. Kita masukin air dulu. Lalu kita masukin Pewarna metalik. metallic powdernya. Metalik. Bisa beli di Gramedia dan Yang lebih gampang sih belinya di Gramedia. Gampang dicari. kayak tadi. Kita masukin ininya. Ya udah mau habis. Guys, kita lagi jual slime. Ya kita di jualan slime guys. Cuman kalau kalian tahu sekarang untuk membuka slime kita karena kehack. Passwordnya adalah metalik guys. Biar warna biar apa biar kalau gitu kan lebih metallic. Ini Agak baunya agak gak enak. Kita masukin perlon. atau Sebenarnya bukan deterjen. perlon ya. Ini apa? Deterjen gitu. Emang perlon? Iya emang. Ini masukin sedikit aja ya. Aku tambahin apa pewarna metaliknya lagi biar lebih tambah. Satu botol. Oh shit. Metalik ya guys. Itu warnanya metalik. Kalau kalian udah masukin pewarna metaliknya kayak gini, kalian juga bisa masukin pewarna yang kalian inginkan. Kita masukinnya sama seperti ini.
makinnya sampai cair. Kalau kurang aku biasanya tambah ya. Ada satu lagi. Kalau kurangnya bisa tambah. Ini nggak ada reaksi apa-apa ya. Thank you banget. Karena punya dia udah habis. Karena ini baru di. Dia baru Oh my god, ini udah mau habis guys. di sini kayaknya sedikit tebal karena ada yang lain. Kita masukin clean and clear-nya dan kalian juga bisa pakai sabun cair lainnya. Seperti Lux, Jolly, dan lain-lain. Kemarin 7 menit belum apa. Yes, bisa. Cek channel aku juga. Dan nanti baru kita pause dulu ya. Ini aduk sampai dia menggumpal. Ini udah dari itu udah mau menggumpal. Kan guys, di pause dulu ya. Dan guys, ini udah jadi guys lainnya stretchy. Karena aku warna metalikku nggak banyak, jadi warnanya nggak terlalu metalik. So biar kalian bisa lihat dari depan, aku bentukin. So ini dia slime aku dan bunyinya itu kuat ya. Tuh, stretchy dan ya stretchy banget dan warnanya kuat banget. Dan punya slime dia. Oke, jadi dia slime kita. Yeay, dia slime-nya kita. Ini bukan slime challenge ya guys. Adobe. Reza Octavian. JDL. Kemal Palevi. Yeah. So thanks for watching. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan jangan lupa subscribe di channel dia. Namanya Description box. jadi di karena aku malas tulis di description box, jadi subscribe channel dia Putri 312 dan aku subscribe juga